Tutan nan khua ka rat cu ka chan chung kai ruah bal lomi Laimi nih kan upat bikmi a fim bik tiah ruahmi ka nu hrinnak in kai hmuh khawh ti lai lo dingmi cal ṭha tukmi pumdi ah a tingco khomi ka van si dingmi ka ruah tikah hin ka tha nuam ning ka tha nuam ning ka van phak khawh in kan nu hi ka zoh i a thar bak e van ka helh laimi ka van ruah kan tuchun chairman a kan ṭuan piaktu cungah kan i lawm. Khual cu hmun tampi kan tlawng i zan pumh kan thawk ka in tuchun caan tiang ah mithmai pan tein Pathian kan thangṭhat ṭinak ka zoh tikah hin kai lawmhnak a tling khun ve timi te khi khon chim duhmi si. Ka phak ka in a kan zohkhenhtu nan pastor te chungkhar ti le rawl phun a kan petu chungkhar kip hna le din le ei vialte a kan petu thlacam piaktu nubu vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan tuahmi thil vialte hi kei zong ka ratmi hi Bawipa ca si ve ko i nan nih zong nan tuahmi kha Bawipa ca si i tuah khawhnak kan petu lila kha Bawipa si caah a min thangṭhat si ko seh. Nizan hlah maw ka phak rua ka ti le tu hi phungchim dih bak kan tlung ning ka soi le a cung ngai khemmam cu oh van caam hnawh tiah le tlun in i khawl hau ding phun thaizing cu kan i manh la lo le nang lawng rak in in rak hngak ti ding phun American ram si caah chikkhat kan i tong hna chikkhat kan i ṭhen hna sihmanhsehlaw kan thlacamnak in pakhat le pakhat i philh hna hlah si timi te kha sawm ka van duhmi hna si. Chicago nan kan pal si ahcun Facebook nan hmang dih ko le phone number i hal ṭukṭak le pek ṭukṭak zong khi caan rau tuk. Facebook ah khan Chan Thawng Lian tiah van ṭial law Chan Thawng Lian kha panga hrawng an chuak la la a style cemmi kha keimah ka si la. A dang pawl kha cu delete colh hna ti khin cawr cakeh lei ah thai hna keimah kha cawr lei ah van thai u law khan ka van lang la le Messenger van ka chawn u law a ka chawntu mi kha ti ka van zoh la le ka siarem nawn mi paoh kha ka rak tlaih te la le herh ba mi paoh lam neih te kan si kan i chawn bia peng hna la kan i daw peng hna la timi te kha hika hin van chim ta ka duh. Kan hawipa he mider thawm ngai te si le a ei din zong he hawi tluk tein ei kho mi khi si lo. Tihang sa ai hrawp sual hmanh ah zarh khat hrawng he a zawt mi khi si le. Oi khat cu zei khua khi dak ai ruah sual hnga. A zawt zong zu lo. A ṭang ca ai cumh lengmang le thin. I cum hlah hoi na lo lo he. Na thi phah la. Ka pa bia cu rak ngai ning law hiti hin cun ka si bal hnga lo ti le ai cumh lengmang ko cu. Zeihmanh na pa bia cu na ngaih lo le atu ceu ah tluk cun na lung cu nai thlen le na ngaih cu chiat kan ti chim duh lo. Cumh rak ngai ning le hi bo ah he ka phan la lo ti. Kan hal peng le donghnak ah cun chim cang cu lo cu kan in kal tak vir lai he a cu na vai uah cu kan ti le ka dua le ka rak ngai fam lo le dah zei a chim kha ka theih lo cu. Rak ngeih lo ah cun a rak theih lomi cu a chir tuk le lungre thei viar cu na kan tuah lungawi ṭawm viar cu ka rak ngai fam lo le ka thei lo ti. Dawtmi u le nau hna tuchun i ka chim dingmi thawngṭha hi Pathian nih hin thawngṭha chim dingmi hi phungchimtu hi a phunphun a pek cio hna. Keimah hi a ka pek dan le a ka hruai dan hi ai dang ve ti hi keimah tein kai hngalh. Zeicahtiah cawnpiak nan kan sawm i thawngṭha chim nan kan sawm tik hin ka phan la le minung zeizat dah an ṭhu la ti mirang tinṭan kai bantuk si lo. Mirang tinṭan kai cu kan phak hlan khin pa zeizat hlan um la an min le an kum le an rian vialte kha ai thei dih. Kan nih cu zatceu man chuak te la hmaitlar man chuak te la maw papa lawng man chuak te la nu lawng ti kha phak lo kan i tim ciami cungah khan minung he kan van i ton tik in Thiang Thlarau rianṭuannak timi kha kan hngah ve peng. Cucaah tuchun caan ah hin zan thum le nizan chun hnu kan cawnnak vialte ka ruah tikah Bawipa nih ka thinlung chungah chim ning nai timmi chungah hi zawn te fak deuh in tuchun cu chim ko tiah bia a ka ruah ve ti ka ruahmi cu nan tlangtar te hi si. Cucu Efesa nan i chingchiah maw? A ngan pahnih a hme Khuari tuah ti ri ko kha khuari tuah tiah. PowerPoint nih kah peng nan zoh peng nan in zah lo cu. A hme panga kan van rel dih ti la lo. Jesuh lawh chin lengmang i zuam u si timi te kha nan tlangtar si. Kan biakmi kan Pathian nih ka keneh rak ka zul u, keimah lawh chin lengmang i zuam u ti kha amah zong nih a chim bantukin Efesa khua Philippi sorry Philippi a ngan pahnih a hme panga Philippi khua cu Europe ram i a dirh hmasa bikmi Khrihfabu an si i Philippi ca a kuat hna paoh ah hin midang cu piahtana phisin lawng te a ca kuat hna. Rom thonginn chungah thir cikcin in nan hren i ka thi lai maw ka nung lai ti thil pahnih karlak ah kai ten a ngan pakhat ah kan hmuh ko la. Thi ma nun ding i thim ding ka si i minung sinak ka ruah i ka intuarmi vialte ka zoh tikah hin thih i thim hi cu keimah caah a ṭha deuh suaumau. Sihmanhsehlaw nung dingin kai thim. I thim khawh si cun nung ding kai thim zeicah tiah cun zumtu hawi hna pawl i nan sin i ka um tikah hin Khrih ca i ka nun lai tikah lawmhnak nan sinah ka chuahpi lai ti hi ka zumh caah nun ding tu hi kai thim ko a timi ka si. Cucaah lunglawmhnak in a thok nan kong ka ruah fatin te kai lawm i thla kan campiak hna zongah hin cu pe hna kha pe hna tiah Pathian sinah kan campiak hna lo. Bawipa atu an zumh ning le an nun ning bantuk te hin caan saupi tiang an pehzulh khawh nakhnga ding ca hi tiah thla kan campiak hna a timi Khrihfabu kha an si. Cu tikah a van cawnpiakmi hna a van thok i a ngan pahnih i atu van chimmi cu Khrih lo chin lengmang u si timi te kha a van chim. Cu Khrih lawh chin lengmang nak ding kong a chimmi ahcun pakhatnak i cuai a thlai bikmi cu toidor nun ngei u si ti si. Pathian sinak kha ai ngeih ko nain minung kanmah bantuk ah ai cang i cu minung ai cannak a niam bikmi kha ai lak i misual sinah a tlong a leng na tein cu a nunnak a lungput a hmutu Pathian nih a sang bik van ah khan a cawi ṭhan i vawlei miphun vialte nih an thang a cawi ṭhan timi te kha Khrih nun cawn ti si i nin ni chun caan upat ṭihzah kan duh cio nehsawh cu kan duh lo pulpit cung i kan chimmi bia pawl le zalam tlang i kan nunnak ai hlat tuk kanmah cio zong kan si ko keimah zong Bawipa na salpa misualpa zeihmanh ti awk tlak lomi pa tiah thla ka cam ko le inn lakai chaw i ka thla ka sualnak kong chim ka theih ka thin hi hang thla kan van cam le Bawipa rungrul bantuk puanchia bantuk men kan si kan van ti le inn leng ah puanchia an kan ti ahcun kan thin hang kanmah puanchia an kan ti cu van chim la puanchia char kan fel hmanh ah kan thin hang rungrul ti kan au hna selaw darsi kan i tirh la taza kan i cuai la Mah khakha a phung si. A ruang cu religious language timi cu Pathian kan upat ruang i kan langhtermi biafang si le nifatin te nunnak ah khatining khan kan i ti la tinak kha a si lo. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah chim ka duhmi cu toidornak Jesuh nih ai lak kan ti tikah hin zei khi dah kan chim lengmang tawn ti cu sifah hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si tiah thawngṭha tampi kan theih. Mirum hna ningzahtertu ah le tiah hla kan phuah. Mifim hna mualphonak hnga ding caah tiah hla zong cu kan phuah le aa hmaan lo ka ti lo. Sinatein khattelei ah minung tampi nih kan i kuaih tawnmi biaknak pulpit cungin hla kan sakmi biafang kha mifim hna kha fim lo i mualpho thai ding ah Jesuh nih zeitik hmanh a siang hna lo ti chim ka duh. Mirum mi hna kha an ningzak hna seh ti kha Baibal caah Jesuh nih zeitik hmanh ah a duhpiak thai hna lo ti kha chim ka duh. Misual nangmah le keimah sin i a tlon cuahmah lio ah misual a dawtu Pathian ti kan chim paoh ah kan lung hi a mui kho tuk na tein mifim mi hna zong a dawtu Jesuh a si ve ti hi tuchun ah chim ka duh. A tang ai ṭhummi hna paohpaoh hi i ṭhum zungzal hna seh ti dingin cawnpiaktu Jesuh si lo i ai ṭhum khomi minung hna kha vancung Pathian nih a cawi hna lai a ti ve tu dawh si cu. Cute cu tuchun ah hin peh hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. Khrihfa si hi sifak peng dingin Pathian nih a kan siter duhmi si bal lo. Hrut peng dingin siter dingah Pathian nih a zultu hi si dingin a kan siammi kan si lo. Nikhat hnu nikhat amah bantuk tein thil thei deuh, thil hngal deuh, thil ngan deuh a tuah khotu si ding tu in a kan ser i a huat bikmi tu cu ka fim deuh ai ti i phorhlawt tu kha huatmi si. Ka rum deuh ai ti mi zei rel lo hmangmi tu kha a huatmi si. Rum a hua lo, fim a hua lo, rum na seh tiah kan duh, fim na seh tiah kan duh, sualnak in nan nun i thleng na seh tiah kan duh. Sinain a duh ve lomi tu cu i phorhlawt nun a duh lo. Mirum nih ai phorhlawt tik, mifim nih ai toidor tik ahcun pastor te kan au len mi nak dawh mi nun an thlen deuh cu. Nan pastor te cu nifatin te nan tukhal kan si. Kan chimmi nak kan tuahmi zong kha a tam deuh awk zong si. Nihin ni chun zan ah Khrihfabu chung a fim deuhmi, a thiam deuhmi kan nau le hna, kan pa le hna, kan nu le hna nan um tikah i lawm tuk ding si cu. Phungchimtu nih fimmi pawl ningzahtertu le a rummi pawl mualphotertu ding a ti hla an phuahmi khi religious language si. Chim duhmi cu i phorhlawt lo ding lawng kha Jesuh nih a kan ti. Bawipa Pathian cu a rummi pi kha vawlei a thla khotu, siangpahrang kha saram ah canter khotu kan ti bantukin a rummi kha rumter chin khotu Pathian zong si ve cu. A fimmi kha fimter chin khotu Pathian zong si ve cu. Mah kha kha Laimi kum 20 30 thawngṭha a ngai cangmi nih kan pemh ding ah hin tuchun ah sawm kan duh hna. Kap khat lawng Jesuh nih zeitik hmanh ah bia a chim bal lo. Misual dah dawtu tikah kan sualnak a daw lotu Jesuh a si. A minung tu a kan dawtu Jesuh si caah mi ṭha sinah seh tiah kan duh ve bantukin a lungput hmaanmi chawkengtu ṭha cu tam chinchin ka chap lai titu Jesuh si ve cu. A fimmi nih a fimnak kha Bawipa ca toidor te a hman si ahcun upatnak a pek lai, ṭihzahnak a pek lai i an nun nih minung tampi thlen lai a titu Jesuh a si ve. Amah zong Pathian sinak in a fim tukmi zeizong vialte sertu Pathian cu minung sinak ai lak ruangah vawleipi cu tei ve ko cu te. Napoleon nih ti, Napoleon nih cun ralkap ka cer hna hin ti. Bengia be ti cun anih cu cer hna lo na khan te ko holh in ti ko sula bengia ben cer so be ek orlei in ka thok hoi chang cu be ngia be ti bak khan an cer hna le tlat au pawl nih khan cer hna cho ralkap sen thum hrawng nih khan cer hna le an cer pa an kuak hna an zu le bia hna an ruah pawl lam be ngia be khan tua le yet an philh ahcun diltlang an phak zong kal thluahmah cheng palang tiang ka kal hau cu dir cang u ti khan philh tawn hna le Napoleon cu cun ralkap a thong thong te vulei pumpuluk hi uk te lai ti mi pa nih hin ralbawi pa nih hin keimah cu ralkap bawi vialte ka uk dih hna i cu vialte cu thu dir u ka ti hna i vawlei cungah ṭhawng cem ka sak lo maw tiah ka rak i ruah ti. Cu hna vialte cu ka uk hna i Europe ram vialte a tuk i a tei. Vawlei cung pumpuluk vialte zong tu kho ding in ai ruah sihmanhsehlaw minung a chan le a ṭhawnnak nih a zawh ti lo a hong der thawm ciammam i an tlaih i tibual te ah thong an thlak i cu i a chimmi bia cu ro a ling. Zeiti? Napoleon timi pa te le Jesuh timi pa te kong hi chimṭi tuah u si a ti. Napoleon cu vawleicung pumpuluk a thang i atu ah tuanbia cawngmi vialte nih sianginn ah a kong cu kan cawn dihmi si vawleicung ral tuknak kong le ram kong cawn paoh a cawnmi pa kong si. Sinatein ralkap ka uk hna lio cun an ka ṭih tuk i hnu hmai ka kalter dih hna ral ka tukter hna an nunnak ka caah an pek ko le ka ṭhawng bik rua kai ti atu cu ka hong derthawm i thong ah an van ka thlak i Napoleon cu vai cei seh a ka timi kha zakhat ah 90 an si cang ee. Ka chungkhat ka sahlawh a rak ka bochan tukmi hmanh nih khan keimah he i chawnh khan ngam ti lo ee. An ka ṭih cang ee ti. Thi seh i cei seh a ka timi lawng te kan si ti. Bawi Jesuh an timi pa te cu minung sinak te kha ai lak le tuanbia ṭialtu nih an ṭial ning le bang cun Lazaruh he nan tlong ṭi le Lazaruh hi thlan chungah nili a itermi kha The news came to Jesus, please come fast. Lazarus is sick, without your help he will not last long timi khan nan theih si lo maw? Zi Lazaruh cu zaw Jesuh sinah thawngpang a thang. Na rak lawi colh lo si ahcun saurau ti lai lo. Mary and Martha comedian pawl zong nan sak lengmang mi Pathian hla si kho. Wait an hngah Jesuh Khrih rat lai sihmanhsehlaw phanh lo a thi cang. A hong phak tikah tuan deuh a phan law zia a nung hnga rih cut pei tiah a ti hna. Bawi Jesuh Khrih nih Bible cacang vial tak i a tawi bikmi Jesuh a ṭap. Because he is his best friend. Lazarus cu Jesuh Khrih a ṭhang ṭimi, ramlak kal ṭimi nga nga siau ṭimi, surchep ṭimi, tuaihmawng hrawng ṭimi, theipi mangkhawng te pawl a veng ṭimi lawng te khan rak si cu si ko la dah ka ti kan mah bantuk kan i khat ngai cu Judah mi pawl he hin. Thingkung kai hna tei deuh cu, chokai hna rak tei deuh ve cu. Lazaru hi pa chok dak tak sila atu Jesuh an tlangval ṭi ka ah hin a tuanbia kan zoh tikah Jerusalem hrawnghrang vialte chawlet chahrok sipuai i tama si cang nih hi. Mah kha Jesuh nih Kana ram mi misurang te hna van thlen tikah khan thawngpang a than tikah khan ho nih a ti hna le Jesuh nih an ti le amah nih khan maw a ti tu si cu. Zumh lonak tlang vialte lakah a sang cemmi amah he ṭhangṭimi pa kha si. A si awk si ve cu. Minung bak si ve cu rawl na ṭam cu ṭah na ṭap ve ko la cu ngakchiat lio ah kan nal le kan tawk fak tuk kan i suk kan ṭah lengmang kha. Mah ti khan cu pa nih cutin ti Pathian fa Messiah si an ti ti a zum lo fak bik tu si caah a zum lo a fak bik tu zong kha Pathian nih a sian hna lo caah hin fak khun in a kawh ve hna cu. Chel caan ahcun mi kong ah kan buai tuk. Misual kan timi hna kong le mipalh kan timi kong ah kan buai tuk. Kei cu ka buai lo. Zei khi dah ka bawmh khawh lai timi te ka zoh. Ka bawmh khawh tawk te ka bawmh kha pin cu Pathian kut ah ka ap. Bawipa nih a mui a sermi minung hna cu a auh dan le a kawh dan le a siam dan le a rem dan a thiam a hngalh kannih cu a karlak i hmanmi minung sawsawh kha kan si. Zeitik hmanh mi kong na lungdong hlah. Zeicah nangmah tuah khawhmi nai zoh ruang i donghmi a si cu. Pathian tuah khawhmi si. Cu pa cu fak taktak i au lo ahcun Jesuh i Pathian fa si ti zeitik hmanh ah zum kho dingmi kha si lo. That's why he put you in, he put him in the grave for 4 nights. Zan li chung thlan chungah a chiah. Judah ruakvui cu aw pe 24 saumi khiangrang puan khin dah zeihmanh nih tawng kho hna hlah seh ti an ngerh dih hna cu. An lu lawnglawng ngerhnak khan pe kua hrawng si rih rua ka ti. An ngerh tho ti man ah kan thawh khawh ding khin si lo. A zeiti man thawh awk ṭha lo ngerh dih i ti bak khin chiahmi khin si. Cu an ngerh dihmi cu tawh nili chung a thi cang i thlan chung ummi cu Bawi Jesuh Khrih nih a thawhter, a nunter. Chairman pastor ka ṭha bik ko cu thu tan eh lo mission lei thawng thanh tu kha thu ta lo lo hna seh. Alright. Cucaah ka van pehtlaihter duhmi cu zeidah a si? Bawi Jesuh Khrih minung sinak ai lak ve caah hin a niam bik kha ai thim ve caah hin Lazaru amah he a ṭhangṭimi pa nih a sining a hmuh tikah a zumh khawh lo tuknak kong kha Pathian fa sinak kha a tang bik i ai laknak kha Khrihfa mi nih sifah paoh le santlaih lo paoh le sual paoh ah hin Jesuh nih dawt deuh in kan ruahmi kha a si lo. Misual mi kha kan sualnak kha duh lo i misual mi kha miṭha deuh ah ser kha kan duhtu Jesuh si. Cucu na minung hawi cung i na lungput si ve maw? Na pawngkam mi tlamtling lo deuh, mi pal deuh, mi chambau deuh ti ruahmi kha a cal ah nang cafang a man na si cang ti ben nih zeitik hmanh fangruk man siter ti lo ding in a hmuh paoh fang nga khi e ai chok khi fang nga e a it khi fang nga e ai hong i pum ve hi fang nga a lawi zong ah fang nga cui hmuh peng kha Jesuh lawh a si lo. Jesuh cu cu bantuk te cun minung sinak a niam bik ai lak i a niam thai lai timi kha Jesuh lawh a si lo. A niammi ai laknak ruang khan a sang bik Pathian orhlei kam ah a ṭhutnak hnga ding kong kha Jesuh lam a si. Cucaah mirum mi pawl rumter khotu zong Jesuh si. Mifim mifimter chin khotu zong Jesuh si. Thawngṭha kan dihlak caah Jesuh um dih. Cucu tuchun ah langhter ka duhmi si. Kha Luka ngan hlei nga voikhat cu Bawi Jesuh Khrih sinah khan a ti. Nang khua hin Bawi Jesuh Khrih hong lut selaw minung kan ruahnak bak ahcun keimah zong hi Pathian rian ṭuantu ka si caah nan pastor he kan i pehtlai le a hong ka don bantuk khan Bawi Jesuh khi hong ra ding siseh law atu chan ahcun khua mi nih ṭuanvo nan pekmi nih khan vanlawng ah khan va don hau le pastor le chat chairman maw an va don hau ko la le hlan lio ahcun khate khan si lo hei kal top i mah ka huan i din ning tinak paoh khan i din ka si tikah khan a ho theng he contact cia le telephone message cia zong um ti lo lamkaltu thlah zong um lo le lunak khua paoh khan va luh si tikah misual pawl ti. tiah ruahmi hna vialte nih khan an va fuh le cuka ah cun a pawngah an van ṭhu le Jesuh nih Pathian kong a chimhmi hna bia kha an ngai. Anmah um tein an um ko i Pathian bia cu an ngai i cu an ngeih cuahmah lio ah phungbia cawnpiaktu le Farasi mi pawl hna vialte nih khan e Jesuh Pathian Fapa ai til lengmang mi pa cu misual hna pawngah hin pei a ṭhut peng ko hi. Annih cu an phung ah khan misual an ti cangmi an phung nih misual a timi hna pawng i na ṭhut si cu mithiang lo an ai cang colh ve. Thiannak na tuah hlan lo paoh kha khua chung khuadang sin zong khan lu ngah lo, mi inn chung zong ah lu a ngah lo. Ramlak in na va i mithi na hmuh sual hmanh ah khan na va tong zong tong lo zong na hmuh bak kha mithiang lo na si cang. Thianh ta lo ahcun mitling na si ti lo. Cu dirhmun i a dirmi an si tikah Jesuh an ti lengmang mi thatam zei Pathian fa kai ti mi hrokhrawl le misual pawl sinah pei um ko hi an ti. Kha group pahnih um cang. Hitalei ah an khuapi nih misual tiah ruahmi phoikhat le Jesuh an um. Hitalei ah an khuapi nih misual titu tiah ruahmi mifim mirum phoi pawl an um ve. Thawngṭha kan ngaih tikah tuchun ah nan i pian khawh nakhnga ding caah Jesuh hi ahodah a dawt deuh hna timi kan fian nakhnga ding ah ka chim duhmi si. Hitalai group ma dawt deuh hna, hitalai group dah dawt deuh hna timi hi kan phungchimnak nih a fianter tawn lo. Mi phungchim zong tampi ka ngai tawn i an chimmi ṭhami thazaang ka lak piak kai lak ve bantukin hi zawn te ah hin Bawi Jesuh Khrih lungput kan lawh duh si ahcun Jesuh nih hi talei cungah zei lungput dah ngeih hi talei cungah zei lungput dah ngeih kan fian khawh tik ah hin amah he kan lo chinchin kho deuh lai. Kha hi hna pawl nih Bawi Jesuh kha ziah misual pawl sinah mithiang lo pawl sinah na um peng ṭung Pathian fa ka si nai ti ṭung an ti. Hi talei zong cu Pathian a zum ve mi an si nain phung kha ai tlaih ve mi an si i hruaitu an si, uktu an si i a rummi zong an si i a fimmi cacawngmi zong kha an si. Khrihfabu chung zongah mibu ah hin aw thil thei deuhmi, cacawng deuhmi, a ngei deuhmi, a ṭuan kho deuhmi phoikhat kan um le hruaitu deuh phoikhat kan um ve. Khattelei kam ah a sual deuhmi, a pal deuhmi, mi zei si lo deuhmi, e e hmawhmawn ti maw? Phoikhai telei hin kan um ve. Jesuh cu cu karlak i dir tikah hi talei nih talei pawl kha kan sawh chih lio caan le hi talei pawl nih kha mi hmai khap lo tein cholei in hi talei an zoh ngam ti hna lo. Jesuh nih zeitindah kan ti hnga, kan lamh chap la maw? Nan si nan si lo cu beng be beng ding lawng te an ti la maw? Hi talei pawl nih hin teh Bawi Jesuh nih a van kan ti chap ah zei kan lawh la? Hi kalei pawl nih hin teh amah Bawi Jesuh ai timi pa te zong he hi hna pawl hi a ṭaya lo ning i ai ṭanh hna si ahcun kan nawn la a timi phoih tiang khan si ve. Hi hna zong hi tak ngai lo cun Judah phung a daw ve mi, Judah phung a ṭanh ve mi phoih dawh an si ve cu. An nunnak hi cacawnnak in a pe ve mi, caciahnak in a pe ve mi, thil lo nung lo rian a ṭuan i tangka zong tampi a kawl ve mi phoih kan si. Sadusi le Farasi kan ti ah khan an chia tuk rumro kan ruat na la o. Hi talei nak hin cun a re thei deuh tuk mi an si. Hi talei hi ca pek chom deuh, cawm chom deuh phoih peng kan si ve cu. Khuaram ṭhanchonak ca dawn khan taktak mi pawng hmai kan kal la ti no soh peng mi. Thlantlang ah khin zudawr paoh khi si thlanglei sang deuh khin rak si le zuding paoh hi chaklei sang deuh kan si le zu in kal hi ca fawi te chuk zuan si le rit hnu lawi khi a har tuk. Zu le rit chin chap, chokai le har chin chap. Pakhat he a ri tuk cang le kar khat a hong lawi po ah hin kar hnih so pan cu a lawi deuh deuh, a leng deuh deuh, a lawi deuh deuh, a leng deuh deuh. Kar khat kar kar hnih so cu van tuak hmanh law a leng chin lengmang cu. Tlawmte ai tuai tam tuk nak ah khan a lung te kha tlawmpal hong fim deuh le pasal ma ka si ve lo ti le leng law law ning ti. Kar khat kar le kar hnih so le lawi thluahmah. Kar khat kar le kar hnih so le lawi thluahmah. Kha chel caan ah cun Pathian dawtnak Jesuh zeidah a si le zeitindah kan lawh lai ti ah hin hi talei phoih le hi talei phoih cu kan um peng. Mi bumnak paoh ahcun Hika phoi um lio mi pa zong kha hi talei phoi ah si caan um ve. Hi talei phoi pa zong kha zeimaw caan ah hi talei phoi ah tlak caan um ve. Kan piatana tawn mi cu hi talei phoi pa hi ka tlak caan an cu a lungfim fawi tuk. Hi talei a van i join ve cang an cu oh hi ma nunnak timi si ai fawi tuk. Hi talei phoi pa hi hi talei phoi ai ṭhial ah hin ṭih a nung tuk. Nan piang thiam maw? Nan piang thiam maw? A ṭha ṭhalo ti ka chim lo aw. Minung boruak dawh ka chim cu, lungput dawh ka chim cu. Hi talei phoi pa ai ciah pengmi pa kha hi talei phoi i a van i khum khawh bak ah hin cun aw a um cia mi nak khan a cian deuh. Mah ca cun Bawi Jesuh Khrih nih khuachia ngeimi nu kha mipa kha a khuachia ṭhawlpiak a si tikah ti khuachia ca chung a um kho ti lo a vak a vak i cu khuachia a vak mi cu amah bantuk i rak ṭhawlmi khuachia pawl he khan umnak an ngei ti lo le an i tong ti an kawl lengmang le mi sinah khan an va kal lengmang te le an chung ah kha rak lawn ti lo ti khan umnak an i kawl kho ti lo le cu khuachia ṭhawl tharmi pa nih cun um ta rih u kawl lengmang kan hmu ti lo tu nai ka um i an ka ṭhawlnak kha kan va ngia rih tuah la keimah ca an ka ṭhawl cang nain a chungah a ṭhami a rak rawn hlei lo cun a lawng bel bulpin dawh rak um men ko la ti lawng bel bulpin um men la le ti le an va kal lam va zoh cu a chung thil ṭhalo cu hlawt piak kaltak a si cang nain a ṭha deuhmi thil pakhat hmanh a rak rawn lo le a ṭha deuhmi thil pakhat hmanh a rak um hlei lo caah khan ra u lut ṭhan hna seh lawng ko khi ti le a hlan i khuachia pakhat ummi kha a dang pasarih an lut le pariat an lut ti Jesuh chimmi bak si cu. Nifatin te nan nunnak hin tuak cio u. Thil ṭhalo kan timi pakhat kan kaltak i thil ṭha takmi Jesuh lawhnak kan rawn ṭung lo ahcun khuachia pariat don lut ṭhan le a hlan nak kan ziachiat deuh cu. A san nak kan i uah deuh cu. A hlan nak mi ṭhat lonak kan hmu deuh cu. Mi soisel ding kan thei peng cu. Phun phung ṭan phun in kan van i la colh. Ani khi kitin um awk si lo eh kan ti colh hna. Kan rak um lio vialte kong kha kan philh dih. Nan bu kong cu pakhat ka chimmi si lo maw? Jesuh nih kai chiahmi minung pawl le hi kai ummi pawl ah hin Jesuh lawh ai timmi nih hodah Jesuh nih a ṭanh deuh timi hi tuchun ah fiang hna seh ti ka duh. Cu an fian khawh nakhnga ding ahcun Jesuh nih tlau pathum kong a chim. Pakhatnak, tutlau. Tutlau cu tu ti paoh minung, theipi kung ti paoh minung mu. Tu he kan tahchunh, rang he hna kan tahchunh selaw tliktel kan thlawng deuh hnga tu. Chiandeih he na kan tahchunh selaw seh zong kan thlawng deuh hnga cu mu. Rul he kan tahchunh selaw mi zong kan cuk khawh deuh hnga. Tu ti le tu cu saram vialte lak ah hin aw holh zong thiam lo cem, aw aan zong um lo cem. Tu zakhat khal hna lo aw pakhat hmanh na thei la lo. Meheh panga khal hna law kuatet an sa peng la. Pastor pakhat pa ziam pastor na ṭuan huam ti lo lan cu na phuah tak hna ti la tuk khal an ka le kum hnih kan i khal le kum hnih hnu ah ka lung hong fiang mi cu ka rak khal mi hna ka meheh lawng te an bu pawl kha kan hal ve hna le zeitin nan si nan pastor pa nih meheh lawng te ti le oh meheh le meheh cu kan i khal le oh kan rak fawi bak lo an ti ve. Meheh nih meheh khal cu a rak si kho bak ve lo an ti. Hei chim duhnak cu tu cu a or kha ai sum kho ve lo, a hol tuk lo na hin pulpit zong ah hin a dir tlang zong he au tuk lo nain a thli thup in a or he rak sum kho ve lo le ti cong cuahmah ko bu zong rawl thawt paoh ahcun he ti a thawmi kha ei peng le din peng kha duh tikah khan a or nih khan a kalpi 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 i lungretheihnak hmun a phan ma cu tikah cun ka tlau ti ai theih ti a ral hi le chia tuk la paw tlawmpal fa an ka thi la ti hna chap miphun a thari tlawmpal fa hin chungkhar dihlak um thiam lo tuah phun mah kha vialte kha or ruang a fak mi lawng te kha si ti mah cun a luat mi pakhat kan um lo hi tu aw Chairman pa te na tuzing kha rok rong la sa kha tam nawn ei se ting ka du la kum 50 na tling rih lo ei rih ko ang ka ti peng. 50 tlin lai tha ten ka check te ne la ka ti la ka thuat thluahmah ve. A zei thil paoh hi kan kai kan i tu mi le kan din mi paoh mu an min te na ngak chapha ni chim lengmang he kan bu zong ka duh lo. Theih deuh mun paoh an sia herh cu. Chim lengmang herh lo kan chim hau lo. I tu mi thil paoh hi mu Rithainak an van si zongah ṭhung ṭhain Chin Kawl nih an timi vialte khi Laimi hi cu ngakchia tein voi khat a tawng bal lomi cu nu an si lo si le paṭia ṭum lo lawng an si la. Phun khat tal he cun an rak i neih viar. Voksa thau ram tukmi zong dawh ni tel cu. Si lo maw? Ngapi cite ram tukmi thakbare ram tukmi tiang kan i tel dih. A phun phun khat te lawng ka va ti hlah u. Tu a ornak kong Bawi Jesuh nih chimmi cu minung cu mi or nan si ti khi si. Nan lei i a duhmi thil le nan tak nan pawpi nih a duhmi thil ruangah hin nan tlau lengmang ti kha tu in a kan cawnpiak. E lin cang hi a fak cang hi van ti ahcun an lungretheihnak ah hin vawlei cung saram vialte lakah a ralchia cem khan si ti. Sihmanhsehlaw tu cu ser an sin ahcun an hmul hi saram hmul vialte lakah man fak bik. An hnuk hi saram hnuk vialte lakah man fak bik. Israel kan kal lio ah khan lamhruaitu pawl nih khuailiti le cawhnuk an timi kha cawhnuk kha honey and milk tiah mirang nih ti sawsawh le si ti meheh hnuk si silo silo cawhnuk kha chim duhmi si ti sorry ah tu hnuk tu hnuk bak nih hin Israel mi ca kan cawm peng te khuailiti timi kha khuai nih an zuatmi hliti kha si lo dates an ti nan khua an um ve ko la Kungṭeih shopping mall ah khan daih an timi hi tia te thlum taktak mi khi mi khi khi khuailiti a timi kha si. Mah cucu pum hnih khi ken law ti zi tan bu bu khat ken law chun ron na hau lo pahnih kha ei law ti din law pawkau tuk lo mi cun vei chun ron hau lo kau tuk mi cu tlang li hrawng na ken hau lo cu mu. Mah kha kan chim tikah khan pastor kan hawipa nih mah cu zeitin hme kan ti ne la kan member pawl sin la khuailiti le cawhnuk ti bak in phung kan chim peng cang mi. Rili thi zong cu kan van kal le rili thi ahcun pil nga lo rili thi cun nga zong an um kho lo zeihmanh santlaihnak a ngei lo tiah phung kan chim peng le rili thi bantukin na um i pek na sian lo na luan lo ahcun kan ti hna le kan tlerh kan khon hna le thinphang viar mi khir pawl vialte cu pum ngam lo kan tuah hna le atu rili thi kan la le Israel mi vialte cawmtu hna cu mi rili thi rak si ai ṭamhnak vialte atu kan hmanmi vialte a chuahnak rili thi lawng te an si cu mineral lung ṭha ṭha vialte rili thi lawng chuak cu kha khuailiti le cawhnuk ah kan i palh cang rili thi kong kan chimmi kan i palh cang la zeitin la kan tlun tikah kan tuah la kan ti la kan hawipa nih ah sia thawng phe thu tha lo tein hleng lo lo kho cang hna si kan member cu hei chim duhmi cu fakpi hlennak si loin kan rak theih taktak lomi thil kha hmun kan ma kan tampi kan theih. Cucaah tuu a tlaumi kha chimh hna tikah hin hika group pakhat le hika group pahnih karlak i a dir tikah khan a pakhatnak ah hi talei kha sawh cang hna kha atu nan tlaunak hi tuu bantuk nan si ti. Ṭuannak in ei kha nan duh deuh, din kha nan duh deuh, rit kha nan duh deuh. Mah tikah khan nan van um taktak tik le harnak nan ton tikah le nan lungre thei tuk bawmtu le nan hmu ti lo mi nih le nan nehsawh hna ti. Sihmanhsehlaw an sin te ah ṭhu cu Jesuh cu kannih cu kan zohchuk tawn hna cu si lo maw? Kanmah cio zong hi thangchiatnak kanmah lakhin fak nawn pakhat a van ton ahcun voi dang bantuk in kan pehtlaih ning hna ai thleng colh cu. Mah kha minung nih kan hman tawnmi kha si. Cucaah hi talei le hi talei kar i pehtlaihnak a ummi kha fianter a duh ruangah tu a chim. Tu cu ka tlau ti ai thei i a kirnak amah tein kir kho ti lo ti. Ai har tuk cang ti. Ah maw ka nu kuak phek kok kuak phiat rak har ning kha. Tanghra ka kai bak ah tiang bak tang ruk ka sin ka zu le tanghra tiang. Mithi uk peng pa ni hna khi rang tuk i mei ṭek ka tuk nak ah mei lah ka tuk nak ah mei lah ka hlonh mi ka thei ti lo ka zam tak la ka rak khangh di le a thih lai te kum khat ah kan ting khat in ka hei cham kum 30 dengmang ka bat chim duhmi cu a har tuk zia timi ṭhin hi a fawi te bak lo cu minung lawng nih hin kan i ti kho tawn lo lo do Pathian bawmhnak kan hal tawn cu aw cu bantuk cun ṭih le an ṭih tuk na cuap ṭha ti lo van kan ti na pawpi ṭha ti lo van kan ti na thin ṭha ti lo van kan ti ahcun tu i ṭek a van tlak i an au ning hi na nunnak taktak ṭek i a van tlak ahcun hi talei phoi pawl hi lungre thei tukmi an si ve ti kha tu he kan tahchunh anmah tein ka tlau ti cun hngal ko na an kir kho ti lo caah 99 kei cu ka tlau ti zong ai thei lo i kham ka hau ti zong ai hngal lo mi nak cha cun Ka thinphang tuk cang, hi ka um hi ka duh ti lo, hi ka um hi ka ca har tuk cang ti ai theimi mah pawl sin i ka va kalmi kha ka pa nih a ka thlah hnawh chan cu si a ti. Hi ka i ummi vialte caah Jesuh nih thinlung hmunhma a ngeih. Vel a ngeih, dawtnak a ngeih. Amen. Nin ni chun caan ah kan ṭhut hmun ah hin hi ka i kan um caan hi um cio ko la dakaw. Sak lo maw? Hi ka i kan um che ka kan um che zong um cu minung cu hi ka na um lio zongah Jesuh lawh a duhmi pa nih cun a ka dawt ko ti ve law hi ka i a um ve mi na minung hawi cungah khan Jesuh lungput va ngei ve ti nak dawh si cu nan tlangtar kha Jesuh lo usih ti si cu mu kha kan fiang thiam maw? Bawipa nih kan fiannak rak kan bawm ko seh. A van i lak le chang tangka tlau tangka ngeih chun zong cu thawhlawm ah ka thlak dih hoi le chuah le tangka tlau um hoi ti cu tangka tlau cu fangkhat a si le tahchunhnak ah fangkhat cu na thlau tikah fangkhat a sinak tlau maw? Tlau lo. Fangkhat cu si ko nain na thlau caah na hmang kho maw? Hmang kho hlah. Minung cu Pathian muisam kengmi a si i a umnak hmun i a um lo i a tlau ko ahcun Pathian nih hman a duhnak zawn ah pakhat hmanh ai hmang kho ti lo ti. Sihmanhsehlaw fangkhat sinak a ngeimi te a lung a fiangtu a ngeitu nih khan a tlau lai te kha a siang lo, zeicahtiah a man a sunglawi tuk. A man a sunlawi tuk caah kha tlau lai te kha siang lo le cu cu a choi di la khoi di le a hmuh hlan lo a kawl a ti. A hmuh tikah cun ai lawm tuk a ti. Tutlau te zong cu 99 kha a kal tak hna i amah pakhat te ca va kawl i a hmuh tikah cun an i lawm tuk i cu bantuk minung kha tu a si pek tangka tlau a si pek ah hmuh an si tik le Jesuh thinlung chungah an hong luh khawh tikah cun vancungmi le Pathian an i lawm tuk ee a ti. Tangka tlau belte cu ti tu cu ka tlau ti ai thei kirnak thei lo ti tangka tlau cu ka tlau ti ai hngal lo ti. Hi talei mibu zong an si lo, hi talei mibu zong an si lo. Mah ummi um ko i ni chuak pawl e ni chuak, ni tlak pawl e ni tlak e khua dei hi ti chawh peng e umnak hi khoika dah si ti i ai tuak bal lomi pawl kha si. Khoika dah ai hman ve lai ti zong ruat bal ve lomi, ka tlau ti zong ai hngal lomi, sual zong sual lo, ṭhat zong ṭhat lo, a lai lak minung pawl kha kan timi si tangka he. Tangka tlau timi cu ṭhat ngaingai zong tuah lo, palnak ngangngai zong tuah na bal lo, sualnak ngangngai zong tuah bal lo, thil ṭha ngaingai zong tuah bal lo ve. Nun thlor in nun peng i a ummi pawl kha a kan chim duhmi si. Cucu kan si caan tampi cu keimah hna zan khualoi Netflix zoh ka hmang cu. Netflix ka zoh ruangah thau zong ka thau deuh lo, der zong ka der deuh lo, kon chung le zong ca zong a kheng zong ka ṭawl lo, bu zong ka chum lo. Sinain caan pi kha ka liamter thluahmah tahchunhnak ah. Cu bantuk cun ni le caan pi hi nihin cu ni deuh ah nung ning ti mi tin mi ngei lo pi hin a chuak i a liam cuahmah mi ka tlau ti ai hngal lomi pawl kha umnak hmun le ṭuannak hmun ah a chuak ve lomi pawl kha an si i cu hna pawl zong cu Bawi Jesuh Khrih nih hna khar kan tenh ṭhiam hna ti cu misual tluk tein kan dawt ṭhiam ko hna ti cu. Zeicahtiah cu a tlaumi pawl te cu hmuh hlan lo kawl dingah ka pa nih a ka thlah ti. Amen. Cucaah nihin ni chun caan ah tinhmi ka ngei lo, kei hi zeidah ka nun hnawh zong kai fiang lo a timi pawl zong Jesuh sinah thla cam u. Na nun nih an pekmi a sunglawi tukmi khi pakhat cio um. Bawipa rak ka chim, zei hi dah kei ka thiam bikmi ka ca hin kai hman ah zei dah ka kut ke chung in theipar chuak bik lai timi rak ka hngalter ti u. Hal u, an pek hna lai. Thlarau laksawng phunphun um cu chungah an pek hna lai. Mah te zawn ah kei cu thazaang a chuah ning na ti tikah khan na tlaunak in Jesuh he nan i ton ṭhan kha si. Amen. Phunthumnak, fapa tlau ti. Fapa tlau pa tuanbia cu sermon ah hin voi tam tuk nan theih cang le sinain kei ka chim duhmi hi fapa tlau pa a tlaumi hi a tangka hman duh le a nuamhsaih duh tuk ruang men ah khin kan nih nih cun kan ruah a si lo. Fapa tlau pa tlaumi hi a pa uknak tang um kha hruh a si tiah a ruatmi kha si. Kan fa kan nau le mino deuh tete zong chelcaan nan lung a phuduk chuak ko la, nu le pa sin i khuasak ṭi hi hei ti bantuk. Ka fanu nih ka pa kum 18 ka si cun kei cu khunkhun he in kan hlang la nan si um ko huam lo. Ziah ti ka nu he ruah lo pi rian fil hmang tuk ti. Ka chim peng cu na fale hi zeidah an tuah lio ti zoh ta lo pi khin nangmah na kaa chuak pawn rian fial hna hlah ka ti. An thinhang tuk ve cu ngakchia kha. Kha cu tik cu tik ah cucu herh te la ti chim cia hna la kha an duh lo belte khan cu maka chimh ngai lo an si cu. A cu si lo thil pakhat tuah lio pi hong ta hei ti bantuk. Cu ka chan ta kha ka chan ta ti lengmang cu robot nak khi na rel nak. Ka fanu nih mah kha ngakchia lung khan a ka ti le a upat deuh tu khan cun nu le pa sin ka um lo ahcun keimah nih inn bill pek hau la motor bill pek hau la ti hong fiang la vai thial deng ma ka ti nai hrawng hra a duh duh ti lo. Hei chim duhnak cu zei si? Fapa tlau pa a tlaumi cu a pa nih cun a nun chung a tangmi ah hin ka thih hnu zongah ama kutke ten rak dir kho ve seh ti kha a duh ruangah khan zing paruk ah na tho lai, mah hi na tuah lai, mah hi na tuah lai, zan panga na lawi lai, rawl na ei lai, Bible kan rel lai, thla kan cam lai, kan it lai timi sikan vialte kha a zul i a zoh tikah khan ka pa nun hi cu nun santlai lo si ti. Ka pa hruainak tang um hi cu santlai lo si ti. A ro kha pe hlah man selaw ka pa kha kal thiam la. A lungthin ah khan a pa tang um kha um ti lo. Kan nih cu a ro rumro kha kan cuan le thong zeizat hrawng la singa ti a tuak mi hna dan um cu zan khuadei. A si lo. Pathian biak le Pathian zul le cheuhra cheukhat thawh te hna hi a herh lem lo ti kan ruah khi fapa tlau pa lungput kan ngeih lio caan khi si. Pathian biakinn cai thazaang chuah le he ti tangka pek hna a herh lem lo ti khua kan ruah caan khi a nuam lo ruh si ti kan ruah caan khi fapa tlau pa lungput kan ngeih kha si. A pa nih khin e va kal a ti colh lo cu. Zingka tho ka fa ruat rih tuah ti zanlei tho ka fa ruat rih tuah ti kha hei cuanh lengmang ko hna nim pa kan si le. Nan fale kha tuak cio cu ti cum e va kal ti top cum maw ro cu nan pek la le nan kalter la. A siang lo cu pa nih nai saya ka fa hi tin um hlah ti. Phung kan chim lengmang mi kha ma kha si. Zumtu simi Pathian bia mi nih cun mating kan um awk si mating kan um awk si timi kha ngaih tikah hna a lut kho ti lo fapatlau pa hna khan. A lut hrim lut kho ti lo a leice in peknak kong a leice in tlangrian kong a leice in Sunday school siama na tuan lai ti bantuk motor nang nih rak kan mong piak kan bantuk tu ah khan eh ani khi mong peng mi tim pa kan fak kan fak la la mah nih mong than te ko la cu ti hrawng hrawng kai chim duh mi cu fapa tlau pa i a piahtana kha zeidang si loin a pa uknak tang i nun kha a zeihmanh a sullam ti lomi nun a si a ti le a pa nih thlauh lengmang duh lo le kal ko ne a sian lo bu tein kal le he become the friend of a pig. Duh paoh nun kha caan sau a nuam kho lo timi kha a pem lo nun nih pek lopi sian lopi khirbupi nun te hna zong hi a uak lo timi kha a rak fiang lo. Amah ai fian ning in a nuam bik la ṭha bik la cutin ka tuah la khatin ka tuah la tangka ka hman ahcun ek la timi cu a thei tuk ko cu. Sinain cutin ka va ti te la cutin ka va ti te la timi kha pakhat man ong bin lo. Zu va din di phe vai ka di ti kan ruat hlah u. A tuahmi kha dawkaw sikan ngei lomi cu ong min ti lo cu. Hawikom ṭhalo nih an kul cu. Alright. Mah tikah cu donghnak ah cun tangka ngeih ti lo hnu cun hawikom ṭhalo cu chim la ṭhalo chin hmanh nan kom duh ti lo. Vok he hawikom an si le vok nih le zei pipa chung nguk nguk a ti le ani nih le cak cak a ti hnga ma na ti hnga. Cu tikah a piantharmi cu zeidah a si? Fapa tla pa piantharmi cu ka pa ti ning ka hmaan ko. Pathian Baibal ca nih a kan cawnpiak i nun lam tluannak cu rak hmaan bik si ko. Phundang kan chim ahcun. Cucaah cun a hlan i a fa ka simi kha ka va si lo hmanh ah a sin um ka si hmanh ah ka ca hlawk deuh ti tluk dawh double fiannak a ngeih cu. Na fa i na ka cohlan lo hmanh ah na sin um ka si zong ah na ca ka ca a ṭha deuh ti kha ai fiang ti. Pa cu Pathian si cu. Fapa cu kanmah minung kan si cu. Kanmah ruah tein khua kan ruah lengmang khua kan khan lengmang i a donghnak i fak tuk i kan i palh tikah cun fapa tlau pa bantukin fiannak kan ngeih i Pathian nih ka fa ka timi kan i lawmh khawh lo lio caan kha tuak ṭhan in atu cu ka sal a kan ti hmanh ah i lawmh tuk dingmi ka si ti fiannak a ngeih kha fapa tlau pa a piantharnak cu amen. Cucaah dawtmi u le nau hna, nang le kei hi aw kanmah te he nan lawi khawh khan thlalang vai zoh le vai bih hmanh. Mi nih pahnih hrawng te nai bih ahcun nai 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 dawhnak te khin na van i hmu lai na mirh ngai. Minute 30 bak hin zeihmanh tuah lo tein vai bih hmanh. Mui thla na lo chin lengmang. Kan tuah bal lomi si cu ma kha na sirem lomi kha chuak thluahmah la. Zeicahtiah her tetin ti a hman kan si lo cu kanmah cu Pathian caah hin. Sinain Pathian khuakhannak tang um duh deuh lo pengmi te kha Satan rianṭuannak kan chungah um peng. Satan is real. Satan rianṭuannak um peng. Na ṭhawn deuh ah a ṭhawng chinchin ve, a thinphang chinchin. Tukforh a duh deuhmi hna zong hi aw mifim deuh phoi pawl lawng te an si ve cu. Hi talei phoi pawl cu tukforh lo zong ah anmah te khan ai buah ce cangmi bak an si le bu zong rawk kho lo dingmi zeizong rawk kho lo dingmi tlang rian sawm zong ah co kho lo dingmi pawl kan si cang cu aw. Jesuh khamhnak an co ta hmasa hau cangmi phoi khan si. Hi talei pawl pakhat hrawh ahcun aw panga hrawnghrang a buaipi khotu lawng te khan si cu. Cucaah Satan ṭannak hi talei bak an la ve cu. Pastor kan cung hna na la cu. Khrihfabu bik i a fim bik cung hna la, holh thiam bik cung hna na la cu. Mah tikah cun hi talei pawl cu an mirh zung cang. An nih chun nitlak te rian ṭuanmi pawl, zing tho tein sikan tein nungmi pawl, ca ṭha te cawngmi pawl, tangka punghman te ai khon i inn le lo ṭha ṭha khuasami lawng ten si tikah khan Phai tutlau kong a chim, phaisa tlau kong um, fapa tlau kong chim hna la kan ti hna lo mei that deng hna seh van ti le. Cu ahcun Bawi Jesuh Khrih nih a van peh rihmi cu aw fapa te ca pa sinah kir le zungzal a tlau thai cangmi a thi cangmi a nung ṭhan ti la pa nih puai a tuah a ti. Puai a tuah le an lawm ciammam le aw tur ung cu nan um le a upa hi talei phoipa cawng lawi ve lo kalnak cun ti cang le khan hi talei pahnih pawl vialte kha van an cau lam van zoh ve cang. Jesuh kha hi talei van i mer cang caw a luat te ai ruat cang mi phoi pawl le ka van i mer cang caw. Zing te tuan te tho rian a tuan Khrihfabu thokka ten cu ka tuah kha ka tuah timi phoi pawl le kan van i mer ve cang te. An pastor ka si ruang ah cu hna vialte appointment ka zul timi kan mah phoi pawl vialte mu kal ṭhalo mi nu zong kan bu a um le cu zong cu a zun hi zarhkhat ai khonmi poah kalan pung keimah nih sizung ah but piak peng hei ti te na da pastor kan rian rak si caw. Kan hawipa le bang appointment zul le mi thiam lo taktak khi sa kho capo ai capo mi zapi zaran nih cun chei ding um lo mi pa khi um le x-ray thla ding mi ah pakhat nu zul le ta ka hmanthlak si mir hei ti cu x-ray thlak la si mir ter la ai capo ning a ti tuk mi khi si le zapi zaran nih chei lo mi khi si kei cu ka chei ma men te khi si aman thlak cam van chuahpi le zia siapa mirnak ka ti ru lawng te si ko tu. Alright, kha a van i mer ve cang. Hi talei pawl nih kanmah lawng hlah maw a kan ngiat rua tiah zoh ve tuah hna usih ca man ti khawh ve cang talei pawl kha an thang chuah an van i tim ve talei kha a van i mer le upa pa cu hong lawi le a salpa le zeihlan tuah na naupa tlung le na pa ai lawm tuk le puai tuah phiak zia zei ruang dah ka naupa ca cun puai cu um khawh thinhang ciammam le ti a ram a thok introduction ka chimmi he van pe u. Pathian nih fiannak kan pe seh an timi zei ruang dah hi hna pawl sinah hin Jesuh a um ti nai thokmi si cu aw a titu pawl kha mifim an si, mirum an si, sikan ngeimi an si, mifel an si. Hman te ti ahcun maw mi ṭhalo tuk zong kha si lo, an zumhnak ruangah molhmi pawl kan si. Lakha kha a van i mer a van ti ve mi hna cu upa pa cu hong lawi le van ti cu amah khan si cang. Upa pa cu zing tuan te a fel tukmi, zeihmanh soisel awk um lomi, nu le pawl nih nan uar tukmi fale lak i a kong van hal lo po in nan thinhan mi phoi khi. Ma pawl phoi kha van si tikah khan a thinhang tuk i ti, zei ruang ah dah ka ka naupa zeihmanh tuah lomi a lakka cawm chom ei chom thilri ummi zong ai lak i kalmi cu lawmhnak cu a tuahpi ti le. Bawi Jesuh lawhchin lengmang nak dingah dawtmi u lo hna hna a pa cu inn chungin a hong chuak i a ti. Cu hna pawl cu ka fapa, na naupa a thi rak kir ṭhanmi dawh si cu, a thi cangmi a nung ṭhan le dawh ka lawmhpi cu, nang cu ka sinah um pengmi na si cu, ra ko, nang zong upat ṭihzahnak te na ti ve cu. thaba rethei rian rak ṭuanmi ca rak cawngmi pawl hi Pathian nih a kan auh tikah hin nem deuh tein dawh kan auh ve cu. A upa auh dan te kha si lo maw? Ne hi talei ah khan a nunnak phum in auh hna, topi hna, ṭhutpi hna, ralṭhatter hna. Hi ka lai pawl kha amah bak na kawl hna lan tawn coih hna. Hi ka lei pawl zong kha ra ko u, nan nih cu a felmi ka sinah um pengmi a kan ṭanh pengmi dawh nan si ko cu. Asinatein nan tlaunak tu cu a tlaumi dang kha tlau thai hna seh ti nan duhmi lungput te hi si. Si ko lo maw? Midang khi a chiami paoh kha chia peng hna seh kanmah hi ṭha peng usih ti lungput ngeih. Ṭehṭawmi phoi um peng hna seh a ṭhami phoi um peng usih ti duhmi lungput. India i Dalit an timi hna pawl khi kedenh ṭhimi hmunphiakmi miphun te kha an um lo ahcun a ṭuantu ding kan um lo an ti cu India cu. Le Dalit miphun an ngei cu. Miphun dang ṭhit khawh an si lo miphun an ngei. Cu bantuk lungput in ngei hlah u. Misual pakhat Khrih chung a luh tikah cun kan i khat dih tiin an i lawmhnak hi i hrawm ṭi u si a ti. Dawtmi u le nau hna, bu chungah Bawipa dawtnak thawngin a ruat kho deuh, khuapi deuh, ṭhang catang sang deuh, phaisa kawl hawl thiam deuh, a khon thiam deuh, a man thiam deuh mi zong nan um la. A zei he khoika hma cu tangka vialte cu a lo ti zong theih lo, khoika hma lu ti zong tuaktan hua lo i phaisa tlau bantukin ni tlak sinah tla mi ni chuah sinah chuak sawsawh mi zong kan um la. Nihin cu ka sual ka palh ruang le ka din ka ei ruang le ka or ka ka ruangah zawtfah phun zakip le harsatnak phun zakip nih a ka tlak cang ti lungre mi zong kan um la. Jesuh lawchin na duh si ahcun hi hna pawl sin i ṭhut kha Bawipa Jesuh Khrih nih a poi ah chia lo. Zeicahtiah amah muisam keng ṭhiamṭhiam mi an si. An tuahmi thil ṭhalo kha duh lo nain chuahpi khawhnak ding le ka fa ti khawhnak hnga dingah hi ka a felmi cung lungput tluk te khan a ngei ve ṭhiamṭhiam. A tlau i sualnak pipa zong a tuah lo, ṭhatnak pipa zong a tuah lomi kong ceih awk zong um huaha lomi minung phoi pawl zong kha khati um sawsawh ding kha siang fawn lo. Ya ka fa, na dam ṭung, na cawl khawh ṭung, cawl deuh tuah ca. Jesuh dawtnak in hong ra ve ca. A lawmhnak in rak i fawm ve ca. A thangṭhatnak in ṭang ve ca. A mission ah i tel ve ca tiah sawm i hmuh hlan lo kawltu dingah ka ra a ti. Mifim deuh pawl, mithiam deuh pawl, thil ti kho deuh pawl, nanmah zong lawmhnak ka ngeihmi han zia lungthiang tein nan hong i lawmh ve lo. Toidor nun cu zia nan i lak ve lo. Misual pawng bantuk i ṭhut cu zia misual pawng he ṭhut to cu na duh lo. Zia nai nautat. Lawmhnak na ngeih ṭung lai lo cu ti si ah thinphannak an pe na um peng ko la cu. Na lung hei tur peng ko la cu. Hmai kum an ka thim ti hnga maw hei ti rawng An ka phuak sual hnga maw hei ti rawng ni pei nan nun cu. Rawl le kong ah na lungre thei lo, ti kong ah na lungre thei lo, inn le lo kong na lungre thei lo nain nai uahnak ruang na pe na lungre thei peng ve ko lai cu. Cucu khamhnak co si ve lo cu te. Tu pakhat te a tlaumi, tangka pia pakhat te a tlaumi, fapa pakhat te a tlau cangmi kan hmuh ṭhan tikah zakhat i zakhat ai lawm khomi si ding in nanmah zong hi kan dawt tuk ve ko hna. Ka fa rak lut ko a ti ve ṭhiamṭhiam hna. Amen. Cucaah tuchun kan thawngṭha cu misual zong a kan dawtu, ka tlau ti ai thei lomi tangka pia bantuk minung pawl zong a kan dawtu, a fimmi, a thiammi, a rummi zong rumtor chintu, lawmter chintu, ṭhancho chintertu a duhtu Pathian Bawi Jesuh Khrih a ngeimi kan si. Nan Khrihfabu ah damnak, thluachuah, chansaunak thluachuah, lawmhnak thluachuah, te le fa sinin theipar ṭhaṭha thluachuah Bawipa nih in pe ko hna seh. Kai lawm.